Muri ico kiganiro imvukira za komine Rumonge zihurikiye mu ishirahamwe Asonabu zivuga ko zifise amakenga kubona iyo nteguro y'itegeko ijanye no kugira intara ya Rumonge ngo itaremezwa gushika n'ubu n'inama nshinga mateka, kandi ngo ari ikibazo cashikirijwe kuva kera. Aba bakavuga ko iyo dosiye yari kumwe n'idosiye yo kugira intara ya Mwaro. Izo mvukira ntizumva gituma ico kibazo kitarava mu nzira gushika n'ubu. Izo mvukira za komine Rumonge ziraduma urutoke ku bategetsi bamwe bamwe na cyane cyane abashinga amateka batowe mu ntara ya Bururi iyo komine isanzwe irimwo, kuko batifuza kubona iyo komine ya Rumonge ibaye intara. Imvukira za komine Rumonge zikagira ziti ubutegetsi bw'intara ngo bwamye ari ntambamyi mu iterambere rya komine Rumonge. Ibintu byagiye birabuza ijya kubera gutera imbere ni ubutegetsi bw'i Bururi. Abantu b'i Bururi ntibemera Rumonge yuko itera imbere iduga. Ubwa mbere nta mutware wo mu Rumonge yabaho, abatware bose bava mu yandi makomine, kandi nta na hamwe bigira bemera yuko hari imigambi ikomeye y'iterambere, inyubakwa za leta ntazo mubona, kandi n'ahantu habwiza kubakwa cyane kubera ubuzi buharangurirwa ni bwinshi. N'amashirahamwe mpuzamakungu woja mu Rumonge ntayibona, ntibigira bemera yuko ahagira icicaro hajya ama organisme. Murazi ko za Ngozi zo zatejwe imbere ni n'amashirahamwe mpuzamakungu, ariko mu Rumonge ntibegira bemera yuko habishirahamwe rihicara. Ni kuvuga yuko ubutegetsi bwarashoboye kuba intambamyi, ubutegetsi bw'i Bururi bwarashoboye kuba intambamyi y'iterambere rya komine Rumonge. Ndaguha akarorero, narigeze ku je nabaye mustanteri w'ikomine ya Rumonge muri ujye mugambi wo kugwiza amashuri, iryo teko rya nyene cyo mukuru w'igihugu kubaka amashuri. Narubakishije ishure ryitwa Lycée Iribi. Ingorane narigize ko rya shure zabaye ingorane nyinshi cyane. Dufise amafaranga mu kigega ca komine, buramatari yatwara ico gihe yaravuga ati ntimukura ko na 10 amahera aja kwiterambere ry'ikomine. Turabona yuko ubutegetsi bw'iriya ntara ya Bururi bwarabaye intambamyi cyane gose kwiterambere rya komine. Izo mvukira za komine Rumonge rero zirashimira umukuru w'igihugu hamwe na leta kubona baragize ico ciyumviro cyo kugira intara ya Rumonge. Rumonge ifise ibintu byinshi cyane bishobora kwiteza imbere. Ubwa mbere irafise abanyagihugu benshi cyane, ubwa kabiri irafise ibigazi mu gihugu cose, no ahantu hari ibigazi muri byo murazi yuko bizanira ubutunzi ikomine ya Rumonge cyane. Turafise ibarabara rikomeye rihuza Rumonge n'igisagara ca Bujumbura, rikabandanya no mu gihugu ca Tanzania. Rumonge irafise ikivuko mpuzamakungu kizana ibidandazwa. Rumonge irafise ikiyaga ca Tanganyika. Mu gice ca Tanganyika ndiko mu Burundi, Rumonge ni usanga ifise igice kinini cyane ca Tanganyika. Abarovyi bararoba, hari ubudandaji, hari amasoko menshi, hari amashirahamwe menshi akorera mu Rumonge. Ni ibintu byinshi cyane. Hamwe tworonka intara, tworonka ubutegetsi bwegereye hajya igisagara ca Rumonge canke ikomine ya Rumonge, hoteli imbere gose rya ntara ikaba mu za mbere mu Burundi, nubwo yoba ari shasha ho mu za mbere mu mwaka umwe gusa akarere kose kuba kahindutse. Izo mvukira za komine Rumonge zirangiza zisaba abashinga mateka gutora iryo tegeko imbere y'amatora, ngo kuko babatoye kugira babaserukire.